Di pagi hari yang cerah, Astrid melakukan rutinitas latihan paginya. Di saat semua orang dan naga masih tertidur, Astrid terbang bermanuver ke sana kemari. Kemudian sesi latihan pagi pun diakhiri dengan beristirahat di depan sungai. Kali itu Astrid mendengar sesuatu dari arah pantai yang berlawanan dari markas naga, sehingga dia pun memeriksanya. Alangkah terkejutnya Astrid tatkala melihat bibir pantai. Ternyata terdapat orang-orang yang sedang memindahkan barang serta mengurung naga-naga. Ketika Astrid melihat lambang di layar kapal, dia menyadari jika mereka adalah Reaper atau kelompok pemburu naga. Just load 'em up. Come on, Stormfly. Let's get a better look. Astrid pun mencoba mendekat untuk mengawasi mereka. Namun Riker, pemimpin dari mereka, mencium bau Deadly Nether dari balik batu, sehingga Astrid yang panik langsung terbang untuk melarikan diri. Kelompok Reaper terkejut tatkala melihat Deadly Nether tersebut ada yang menunggangi. Mereka pun mulai menembaki Astrid dengan panah. Namun Astrid dapat menghindari semua tembakan tersebut, hingga Riker pun langsung mengambil alih. Dari cara Riker menembakkan panah, terlihat jika dia tahu betul kelemahan dari Deadly Nether, di mana dia menembakkan panah sesaat setelah Stormfly menembakkan durinya. Riker bilang ketika Deadly Nether menembakkan durinya, perut mereka selalu terbuka, sehingga hal tersebut pun menjadi kelemahan mereka. Stormfly yang terkena panah Reaper menunjukkan reaksi di mana dia tidak dapat mengendalikan tubuhnya, sehingga Astrid dan Stormfly terjatuh ke lautan lepas. Para Reaper mengambil Stormfly dari lautan, sedangkan Astrid dibiarkan untuk mati di lautan. Sementara itu di markas naga, Haikap mengkhawatirkan Astrid yang tidak kunjung pulang seharian. Sebelumnya, Astrid memang tidak bilang kepada Haikap jika dia berlatih di pagi hari. Fishleg sempat memberitahu jika Astrid pasti baik-baik saja dan akan pulang sebentar lagi. Namun Haikap melihat dari arah laut, badai sebentar lagi akan datang. Fishlegs, you're right, but we're gonna find her anyway. Alright, gang, let's go find her. Untuk itu, di kala malam tiba, Haikap dan teman-temannya menembus badai yang sedang berlangsung untuk mencari Astrid. Mereka membagi tugas di mana Fishleg dan si kembar mencari ke hutan, Snotlot mencari ke sekitaran pantai, lalu Haikap mencari ke laut lepas. Sementara Astrid sendiri, dia sudah mulai kehabisan tenaga untuk berenang. Ditambah cuaca yang sedang badai, menjadikan Astrid sangat tidak diuntungkan sampai dia tenggelam karena arus yang cukup kuat. Untungnya kala itu Haikap berhasil menemukan Astrid. Dia pun langsung menolongnya, lalu membawa Astrid ke markas naga. Oh, thanks, Thor. Stormfly. Keesokan harinya Astrid terbangun dari pingsannya. Dia langsung memberitahu Haikap jika Stormfly diculik. Haikap sempat menenangkan Astrid. Namun tatkala Astrid memberitahu jika yang menculiknya ialah Reaper, mereka pun langsung terkejut lalu mendengarkan cerita Astrid. This big, ugly one. Oh, when I get my hands on Dragon hunters. Come on, let's mount up. You can ride with me. Kemudian mereka mengikuti Astrid ke tempat kelompok Reaper berlabuh. Di sana Haikap dan yang lainnya mencari tanda serta jejak untuk memperkirakan tujuan Reaper berikutnya. We got nothing. Just a bunch of trash. Akan tetapi, sayangnya mereka tidak menemukan apa-apa, hingga kemudian Snotlot tertusuk oleh potongan anak panah. Ow! Something bit me! I'm allergic to... They make my toes fan out. Ow, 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 ow! This is a dragon hunter arrow. Astrid memberitahu jika Stormfly menjadi tidak terkendali tatkala terkena anak panah tersebut. Fishleg yang memeriksanya pun memberitahu jika terdapat Dragon Root pada anak panah tersebut.
yang mana jika dalam dosis yang tinggi, Dragon Root menyebabkan naga menjadi hilang kendali. Lalu disebabkan mereka tidak menemukan tanda apa-apa di pantai tersebut, Haikap pun memutuskan untuk kembali menghampiri bangkai kapal Reaper. There's nothing here! Just thing that might help us track down the dragon hunters. Maps, coordinates, hidden compartments. I knew coming here was a bad idea. There's nothing here. Someone totally looted this boat. Namun, mereka tetap tidak menemukan peta maupun koordinat tujuan kelompok Reaper. Bahkan Astrid sampai membacokkan kapaknya ke hiasan perisai yang menempel di dinding karena khawatir dengan Stormfly. And he has mine! Kemudian Haikap pun mencoba menenangkan Astrid. Lalu di saat Astrid sudah tenang, dia pun mencabut kapaknya. Find her, Astrid, and the other dragons too. I promise. Alangkah terkejutnya mereka tatkala melihat benda yang terjatuh dari perisai hiasan. Ternyata benda tersebut ialah lensa dari mata naga. Dragon Eye lens. I know. I'm thinking. Well, none of our dragons work with this new lens. Haikap pun mencoba menerangi lensa tersebut. Sayangnya semua pencahayaan dari naga mereka tidak ada yang cocok dengan lensa tersebut. Dikala mereka putus asa, Tafnat tidak sengaja mengartikan gambar pada perisai hiasan yang menempel di dinding, di mana gambar tersebut terlihat seperti Chengwing. I'm actually a geologist. Haikap pun langsung yakin jika lensa tersebut akan bereaksi jika disinari oleh Chengwing. Untuk itu, mereka pun pergi ke Pulau Chengwing. We're going to Changewing Island. Okay guys, we need some glowing Changewing acid to shine through the... Di saat sampai di Pulau Chengwing, semua orang kebingungan dengan cara menemukan Chengwing. Karena sebagaimana kita ketahui, Chengwing mempunyai kemampuan untuk berkamuflase. Tafnat kali itu bilang, jika kita ingin menangkap Chengwing, maka kita harus menjadi Chengwing. Dia pun langsung terjun ke semak-semak sendirian. Haikap dan yang lainnya menghiraukan kekonyolan Tafnat. Mereka memutuskan untuk menunggu di depan sumber air, karena memang setiap hewan pasti akan meminum air di sumber air terdekat. I'm bored. Why are we just staring at the water? Setelah berjam-jam mereka menunggu, akhirnya Chengwing muncul. Kala itu di saat mereka akan mencoba menangkap Chengwing, Tafnat yang dari tadi menghilang tiba-tiba muncul, sehingga Chengwing yang terkejut langsung kabur. Namun ternyata di saat Astrid kesal karena Tafnat membuat Chengwing kaget, ternyata Tafnat sudah membuat jebakan sehingga Chengwing pun terkena jebakan Tafnat. Chengwing kala itu dapat melarikan diri, namun dia sempat menembakkan cairan asamnya yang bahkan mengenai helm Snout laut, sehingga secara tidak langsung mereka sudah mendapatkan apa yang dibutuhkan. Kemudian di markas naga, Haikap mencoba menerangi mata naga dengan cairan Chengwing, yang ternyata lensa baru yang mereka temukan sinkron dengan cairan Chengwing. Di lensa tersebut memperlihatkan peta atau rute dari Reaper. Mereka pun lekas mengunjungi rute yang ditunjukkan peta tersebut. Please, let's hurry! Haikap dan teman-temannya berhasil menemukan kapal Reaper. Kala itu mereka mulai menyerang kapal Reaper. A Night Fury! Riker terkejut tatkala melihat ada Night Fury di antara penunggang naga. Riker pun menjadi semangat seketika, lalu menyuruh anak buahnya untuk melancarkan serangan balasan. Is that all you got? Oh no. Usaha Riker untuk menangkap Toothless sangatlah sulit, karena memang Toothless bergerak sangat lincah. Bahkan setiap anak panah yang datang dapat dia hindari. Begitu pula Hook Fang berhasil menghindar dari serangan anak panah Reaper. Okay girl, let's give it all we got. Namun di saat Fishleg mencoba menyerang, sayangnya Midlag terkena anak panah Reaper, sehingga dia pun mulai kehilangan kendali. Lalu anak buah Riker berhasil menangkapnya. Take him below and toss him in a cell. Fishleg dan Midlag pun langsung dibawa ke penjara naga. Akan tetapi, ternyata Midlag tidak mendapatkan efek apa-apa dari Dragon Root. Kali itu Fishleg juga berhasil menemukan Stormfly, lalu dia pun mencoba kabur dari penjara naga. And on your watch? Sementara di luar, Haikap masih berjuang dan menyerang Reaper. Riker juga memerintahkan anak buahnya untuk terus menembaki Haikap, sehingga di saat Toothless berputar untuk menghindari serangan, Astrid yang tidak berpegangan pada Haikap terjatuh, lalu ditangkap oleh Reaper.
Astrid mencoba untuk memberontak, namun jumlah anak buah Riker yang banyak membuat Astrid tidak bisa apa-apa. Hingga kemudian, tiba-tiba dari pintu dek kapal, keluar Stormfly beserta Fizzleg dan Midlag. Akan tetapi Riker tidak terkejut dengan semua itu. Kali itu dia langsung memerintahkan semua anak buahnya untuk kembali menembak, sehingga si kembar terjatuh karena terkena serangan. Lalu Stormfly dan Midlag terjerat tembakan tali. Snoutlot juga tertembak oleh Reaper, namun di saat Hu Feng mulai lepas kendali, Toothless berhasil menangkapnya. High-Cap yang melihat keadaan sudah kacau, serta armada Reaper yang lain semakin banyak, memutuskan untuk mundur terlebih dahulu. Sedangkan Riker, dia bilang kepada Fizzleg dan Astrid bahwa dia sebenarnya mengetahui jika semua yang Fizzleg lakukan di awal hanya pura-pura, karena memang Riker adalah pemburu naga, sehingga Riker mengetahui jika Gronkle kebal terhadap Dragon Root. Riker juga bilang jika dia membiarkan Fizzleg berpura-pura agar teman-temannya yang lain mendekat ke kapal Reaper, sehingga mereka pun masuk ke jangkauan tembakan, lalu dapat dikalahkan. If I were you, I'd worry about yourself. Kemudian Astrid, Fizzleg, dan si kembar dimasukkan ke penjara. Kala itu mereka terkejut dengan orang yang berada bersama Reaper. Did you miss me? Yaitu Dagur dan Heather yang menjadi berpihak pada Berserker. Enjoy your new home, Astrid. Lalu film pun selesai.